Ani bwsai jeba mungsang kana buibono jeba mungsapon khalai kana. Ani bwsai kwmai thangmani markhan bokhorok chabai malia markhan wana soka nukhangge kisa sahor baidi. Ani phone number oro sirwano nukhangge kisa call khalai sabai jadi. Ning bwsai bung tama Niranjoy Deborma bin para boro Rongmala. Aboni bagui bo asa hamjagui tongmani ano kunu call khalai hori malia angga aboni ang wana jakta. tangoi je mungsapon nongkhana ni wansokno Go phone rok call malia phone rok asa hamjagui khlainai borok khlaili angkang mane mawana khata. Dili no bo video calling kok samo burung no bo video call khalai go phunuk di mokang phunuk di basa butanya phunuk di mohake hano bo. abo haiki tongnai si komai thangana tabo Ni mohake asa khanai borok se tabo kun phan ko phone switch off kun phan saholia tabo. Hingga website nok bai tini bahai hai video update kadal di pejak hingga website nok pila no video no thumbnail title no gunyo kam ke semang na ba kam ke buji magna tini video bo bahai no hingga website tini bahai hai belai no one singja ba kini ma singja hai hai data kislang mabli ka sapeka social media wa hingga website nok pila no video siri no bo kam ke semang na tongana tini video bo bahai no hingga website tini video go bai si thumbnail no website hai hai belai no se takuk kroksa hai hai Niranjoy Deborma belai kana hai 20-25 din 30 din no hai noga sal berisa romboi hai belai kana tahun zerati nok ni ko majak ba belai kana bini bihik ba bini te besabute belai kana wana lajak ba belai kana kha khamsa lajak tamne bla ba ke hai sini takok Niranjoy Deborma ba ke hai agni salogo ke bihi besabute ro bai kok sawi tongo te amono tabok ge hai bini bihik no bokol kala dia eba nok ngobarang ro coba dia gam no te no tinin chalo hai sini otak bohujak bini bihi belai kino sini takong Niranjoy Deborma no komai thangkai ne belai kino social media ne bisinte hai sini logo no sai kana rega te amari yang logo saka sini o bohujak sini takong Niranjoy Deborma no ke bawa no ko tonga ke ro kisa o bidin student mobile number rijak tonga ba khop no number rijak tonga ro kisa call kala ne sahor de ne sini bohujak sai kana rega hari ke bab sun bisi kok cewek hanya sini bohujak ne kong ne bisinte ba mapni bisinte sing kisa kam ke na na hingga website no kisa kam ke na tung di tini no mapli no Ani bwsai jeba mungsang kana buibono jeba mungsapon khalai kana. Ani bwsai kwmai thangmani markhan bokhorok chabai malia markhan wana soka nukhangge kisa sahor baidi. Ani phone number oro sirwano nukhangge kisa call khalai sabai jadi. ning bwsai bung tama Niranjoy Deborma bin para boro Rongmala. Aboni bagui bo asa hamjagui tongmani ano kunu call khalai hori malia angga aboni ang wana jakta. tangoi je mungsapon nongkhana ni wansokno Go phone rok call malia phone rok asa hamjagui khlainai borok khlaili angkang mane mawana khata. Dili no bo video calling kok samo burung no bo video call khalai go phunuk di mokang phunuk di basa butanya phunuk di mohake hano bo. abo haiki tongnai si komai thangana tabo Ni mohake asa khanai borok se tabo kun phan ko phone switch off kun phan saholia tabo. noro kok salai brum je japon bo thangkangke video call khlai man kok salai tena noro De jama angke ang sangpa ya phano bo ko ola tangdi tobo video calling khalai di ne video calling khalai ma phunuk bono. Mane ano maya khalayo je ang sano gabon ro ge mane riya koroi bebeng roi tongo bo mas phaike rang tui phayo ge bwsa butui rok no hamjago tam janai tam nangnai gab hai sungo ge je bwsa chana hano bwsa je paina hano abon pai ro ge ano to bini rang joto mani hisab khalai no yapari ro ano to boni rang to gang to bi rang mai jespan pai mano jespan khalai isata pura je rang ajibon pura nono ya phare bai na ano bo poke khoros 2000 rok haja kaisa rok narugo bo asung nar ya ge pura rang ana asike tangro bo bini rang ana mang tangro bo tangri bisi tangyasi ge ko hakena ni sin poribar choli tongta naithok khalai an bwsai ano ke samung rok bisi tangriya no mai rok bonani tangnani ge bo tangriya kun jaga okhorona soya je nung boi malai phron theke bundur rok hajra mama thangka ai ani saka ang nokhor ka agi ge puila pro puila samai sin sikang da bwsarok manui pai bwsarok torbai akoi nang nokhoro agi ma tangya nang agi bo tangriya no ge tabu bo bwsarok kakha sakni ge ang raba dok rana srengya kuba ga puran logini raba rai tong gang habarok kisi misa nokhoro ge tabang rabat nijin nong ni ba bunyo rar khangge rang rena nango hone ang srengka ge ang no rakha ani nong ni rabat no ge apun theke ba no
haba okhorna solia inko bono hono rabar rakhanai borok nogo sarigo angke samung tangdi dibsa rabar adi dibsa nogo aram khe tongdi haba ta nokhodi Bunda haba nongho kangke botam jol jak. joli jago Deherok nostong na kirjak ya. deher nosto abo to saimi Na lumpra sampra bahai rok dang na kirjak na. mane abo to saimia botam inko wansuk topon Nung bunda hajara thang angke nono tam hne kutuk. Ei nini deher nostong anu ba rong bayano ba kosto manano abahai rok tam hne kutuk. ang bunyar hajara thanga engke bosawo ang tanglia nungno tangi jar sidi hane bana hai heno Non kostong jak te na. nungno tangi jar di ang tangya ui tongan thui tongan nung tangi jar sidi hai henta Dili nung bai video call kok sanai samung thangke bo nono pura rang ya pharnai nono asuk samung tangrei khe tonai asuk ke aram ke hamjagui tongmani je atom sa kok ma salia bianje kemai thanga ta na. atom asuk hamjagi tongmase phun rok khlailia switch off rong thagake kok ma salia ta Nono karine onyo lama rok bo thangkana abahai rong norok wansuk jaman singasu kajing mon bosor baloka ang mohai bo nugya khupano mai wansuk mohai bo wansugui maya khuta boibai mungsa se khaijaka eba je kono ongkha abahai ni wansuk na. abo haino bo যদি no phun rok switch off ngang ang mo mohai ma wansuka tamden kunu phano kun je ekta khana ni ma Binara karakter hamya ke sekrita na. je kun ekta nang khana ni ma wansuka tangbo Nin bu mukhe an bumke bisarani deborma tam khlaibo ras mistri ras mistri mane bo mahaibo simen ni da nokti sada dalan rokti sawo ta boro samung khani thangmani umar gato bomo samung koi bosor khaikya asto bosorong khana o kumar gad thangman ke bo masa thang o masni 5 tarigon thangubo nok ni oni jaga thangai ne samung khlai hachile laisi khlaiya ar tong khlayo tongoi khlayo bo nok ni ongkhar thang ka wai bisi ong ko koi masok tongoi 3-4 mas nu tongo rang rok pathuguta ge bo phayo nok rogo ya bhaita pulen thega na ma ke soli tong na pulan thegan mo hake soliwo nong yang ninga ke bo sachung da thang te bin loi kep da tong sinang ni bo sajung thango bo sajung ke bahai ke kemai thang kani bai ke saiman ka kok sai tong mani no phun ko kol habliya ge ang ya bono wana khata nor kok ma sayang ke busuk din baloka ang 10 tarik joron mas hau ingraji ni 10 tarik jora saka ka hamno tini bai ke kodin kai tong kama mane tini bai ke kakhana 19 din dok nor thana ka te thangka thangka sing thanao 3 bar phakya tam nei sai kya rakhe ko haiken chawan bo sai samung tang thangmani kemau honin chayo warbo nor je a samung tang ma jaga ke nai dinai kya siniya jaga bin loi kep da tong korei ning siniman borok se korei phone number bo kem thong kre korei bo sajung thang nor ke tangai ar thangai nai ya saimiya jaga thikena saimiya ke bor naine babno saimiya bala nor kok salai puro bor tong bor cha singye deba kumar gato honi simin chao paran bu morok singye te onyo saya kun phano sudu kumar gat honi simi chao nor laso kok salai mani a je kemai sin sikang tam kok salai ko ang kaham tongo an bagai ta wana di honi simi sahota a joran chakang ge ko masaliya abo phungo de salai di bro saring ni time ko saita sar saita rogo salayo kocha rok kol habliya ai horo ang honi mai tui chabainai 8ta sara ta sangpakya apur khlai nai mani kol habli ata bini bong dolo kem ni phan bu morok ma man nang maya ko kem ni bong manager ong ni maya mistri ong ni manager ni bu muase onya jaga tangmani contact porang mano tabu go ta thangmani kang kaisi pan bu maya tob saya narok nogo wala je bola jar tong kere bolaya kun phano wa wala ya bu bolaya kaham keno ang kumar gato samtang na hani sainai thangta nong no kun khek lai mar kuri kere आज gang gang ke nor kok salai puro wase pan sa a samung tang ma jaga kisa wala ka jarok sik je kono tuine wala jagrok tong ab haro kun pan sahoya bo kaham to ar bu kun gothana kri na tangai tong honin sahoro baba pro ke nor kitam wan so ar bu kun gothana kri nogo bu kun gothana kri gang ke atom sabini boda switch off khlai oni jaga thangka na tam wan so ro abon saimale ata bora khalakya na tamung kha bo saimale asung abon kocha rok gang ken kol habliya sarata honi sarata digin kol habliya ta bini horni kok sanani kol khakin habliya ta na mai sabai kisa mai rok da sakha ni sung hona nai men ta bano
Gafuru no call habli ata apun thega ta point to call habri male ata se. Bina asal para ki boro. Asal paran bini rong mala. Ni nikhe. Ani ke ko bisromonjo master parawo Nong sare khorok busuk tong. 3 jona. Bistor baikha. Masa 18 বছর কাকা মাসা ইনকে 13 বছর মাসা ইনকে 11 বছর নু 11 বছর কুসু Bo angka bin logi bike rok te tong. করে বাইক করে গাড়ি বাইন থাং Ojen thike pura aingo. ইনকো গাড়ি আং কল খাই পুরো গাড়ি ও কাজাং নুনি সাহর গাড়ি বাইন वा পুরো গাড়ি বাইন থাং আন বসাই কমা মানি মানে বখরং মাথা খারাপ হাইনখা Ge ani basa bok mak thamba tam ke pusi sarna ya bono saimai angi to kha beren shot hai ngene mai bo jai mai ya to tarok lai angi to kha kun khobor bo mai ani bagita ge abono ani basai despa ngi to kha ge bhajang to kha to saimai ya abono jotono lukorong no koi jawo nu khange kisa sahaja badi bhajang ning tong sok nu khange ke sawadi Bo nog ni nongkor thang pro. Kun mani phan te talang. Inko bini sumjangnai ri rok simi talang ta bo Ti tam talang rang rok ri rok. talang orang ka hazar kaisa talang gari bara hanai Tai. Ge ko Aadhaar card I card dok talang ya sungta Ongkor thang pro. O pomo da pula talang na ke omon se sikang bo Aadhaar card voter card rok talang bo. agi inge tangai phano bo mohai Aadhaar rok I card dok talang ya tabo monu fast bo Aadhaar talang ei I card dok talang ei nokhor mani ta Asuk bosor tang phake omon pula na. monu puila bo Aadhaar Nang singi jana ke tam bagai boro tam nang Aadhaar voter rok ne. bono ang phun habui tong puro saka nungtang phun agai buda I card dok tangi talang chrai rok poriman jora rok nango tahin talang mani bo ango sang nango hanai sa hota Ge mobile te WhatsApp te pathoga na juri nangkhe ni sa hota apur kok rok ma sai tong puro Bo ke baire thana rok plan da tong. বাইরে থানা থুনো ni saya sudu kumar gato hani saw Bo wasiapan baire rok tha thangka. thangyaku ang bai je malai mani pore ang bono wasipan বাইরে thangmano gya ang bai mang tongo bo